Moncho muligereria na gukwani bono andaonsi asoberete ase marogobe ya bono litukeri gabono lia Jumatano ekero chiaragire Chinsa Isato chia bono butuko engakende na nengo kwarigania ase mesa ya mangana mayanya ariko gusansamuranira ase ribwa unabereka gwatega kurwa semambia yarenge ntambe weka Chinsa chigana mangabereka okorekana aitogo chukumanyi anabonekerekeria naki Kenya ose mathakarua abereka gosoa ensemelia ya zimio la umoja na boigo abalemi kurwa ase Chinsa anemeye county ya Kisii na Itumbe ligobono banyareko chiratiri chinya chigo konya aso gupimecha maigajo bibwecha ochikiro checha wabere boko enekigwa ase ensemeyo ayo amo nenda mange na kwariganitwe manyi ase nchira yobo ikiranu oria tukubwaterana nere gwetera sumuno bwimanyiriryo igakoro kwa Joshua Uta ireterane nchinkuru kwa Vincent Onyancha. Nigo toko ya chaka kurua asensemo yobole mikumulekera imeye county ya Kisii na asensemo ya Itumbe abali mikuru asenseme yobono nigo bale no mweso maiga yogo tuguterare na waka isikobo tumeki wechiratiri chinkoro maiga yaboro kwe murunga nibuna chikiro chiabo chiecha echiabere chikoibwa asebono banyore chiratiri chinya isano na isato chigo tumeka ase enseme yo omuliki Itondemo Steven na ataro ikase enseme yo na gotwaliganelia roboti rokubwatia esabali yokorosiku kwa machani yecha ene koko chaka na matwecha yokobwa se tundubali na rogo pimu na abakarani to manyenga abalemi chikiro chiabo chikopimwa njipimwe chiri barengerete na ende gento kende ngelinga abalemi baita bange igo bagutama bate abanga aguchikopime kilo yaito yaru chikiro chinke twatemire sana twatemire kororanga abalemi mbali koiberu twatekira loto mesas kororanga omolemi onyorire chikiro chichia yako ile tundubali nonyeigo omochando bwo bibwe chikiro chie chai ase tundubali nigo ireira ba director be chai ve factory ya Nyamache na Itumbe kogora chi machine chinya 15 na ibere echuchira koro omochando yu njega ntutajiga teba chikire echi chiachira sabalibu chiachira sabalibu abantu bagotuka chikire echi nabalibu abalimi bona batakera to feedback kusama chibu ngobo maana chikire echi twabaete nchijare ko bakonya abakarani nigo basabirwa pimecha yabalemi asobwene elyo koirani okwegena kwa balemi ase chitundubali eyo era asire kerengo kia matago kobwo chi ase chi factory so echitwaletete ne scale chire protective ndireteyo chirabe tampered with abalemi bono nigo basabirwa ko bachicha echiabo go chi ase chitundubali kibale no bwene buna chikiro baraire na cyo chirabaru abakarani tigabari sikiro chitigale choka amolimi tigale ne kiro ne chaya na kie ketogendrete kobeka confidence y'abalimi baito barete chaya nyinge ekiagara igende kenge kiare nkogera batamago chisiko ne saul chikiro cheto changu ambakorekana na njiko ba the exact weight igobo no this is a good step wende ntole very sure igoroye kurende bonus ye itoko chimami che nyinge nere kogera operation cost ebenke ine bonus che nyinge igo kerto bwate chenge besanji to komore kerto bwate che nyinge ebesero nyinge era gende kucheso more magayenga kientambe abalimi becha kunyara kwe munonganeli igoro ya oboibi bwecha gose ebirengo byecha biri bako irase chitundubali nigo bwana babwatani abagia be chitundubali chia Nyamache na Itumbe banyare kwene kivuna chikiro chinye cyo kunyara gopimecha cha nyarire goikirana kwene kivuna obwasyo kumbororo asogo pimu bwecha na kwene kivuna eliguri ryo korosie cha gose the cost of production nenyare kwenda inse kurira abalimi konyore bonus ere igoro Kolipoti rigita seni kia Ndizi TV kurwa igase tundubali ya Itumbe Eletariane Ndemo Steven na hekero to gotigana na yo gwikana inde asense mene byamuno humurike Ndemo Steven
asorobotirwa senchera yoboikirano abanyanyimbo kurwa se county ya Kisii niko banyorera maigerio anene enchira baguchikone kinangotingi baromure osoborende nabaigo nomuremba sobochorio bonebole bosio bocho kolekano mutinyo gatano na gatato asumoko igabo chiri bubere na merongebere nebere nomoye gokolekana asamagacha ATC ime yomocho bosongo mulikeito sara nyarangi ontita baraza na robotirwa senchera yoboikirano Emetienyi eneyoka yatigaire eliaba Kenya kogenda asobochorio bonene kolendumbo iyo ensenige kwenyora asa kongu eliokoenekia obotoereru abanyanyimbo bekiombe kia National Police Service kubwaterana nekiombe kia I Change Nations nigo batwara maigerio gochia sabanyanyimbo ime ya Agricultural Training Center ime ya county ya Kisii Asomo County Police Commander Francis Kooli na Dr. Ruben West bakwanera ekerenga kiomorovelio yu. Kwa mjadala wa kuweza kuweka mipango mikakati ya kuhakikisha kuna amani wakati ambao huu tumeuingia wa siasa na kwenda uchaguzi. To be here in Kisii. Let me tell you something. I've had the opportunity to bring multiple people to Kenya, coming to explore Kenya, to invest in Kenya, to bring resources, to see where they can participate, to see how they can connect with the small to medium enterprises. And all of these things depend on peace. See, when you have somebody coming from to another country, they're looking for stability in the environment. And what I can tell you is if there is no peace, there is no people coming. Omo waziri wechindemero Goselands, Dr. Walter Bichanga Ukibo, naerera obujabwo morobelio yo chinga kiechiga chechikura. Chia 2022. Mtorne kene 26 tugusinga, boniga no satulenga kiechikura. Na ndi no tura already. Ngatua soirenga kiechikura, botambo bokomto gutwara no bwa matubia. No bwa matubuya butabeti oro na bakonyora abantu baicho bakurwana abandi bagutwara makomo ao ayata iko chiale tomoremba. I'm called a Global Voice under I Change Nations, and the message is to take this message of peace and civility to the young people in schools. I've done that. So far I've done over 5,000 schools. Nigo abasubati na bana bake baguchandeka chinga kichiburaburu chikwenekiwa sense ya Kenya buna Magdalene Gesare akwerera abwasebaigo arwali chibu lyogokora omochando yo. In any situation that requires people to transition from one political government to another, the biggest casualty in case there is any form of violence are normally women and children. And so today we are sending out a message that even as the campaigns go on, let those people who are out in the field be considerate of women and children. Hizi ya mipango ya kuweka amani wakati huu ya uchaguzi, na hiyo inaletwa ikiwa umeandaa maafisa hawa uweza kukabiliana mambo haya. Zembobe bakora limbaikora lya sabasikali boke bakora lya sekero umuntu nga abantu tigatunyore ngo murembe no ruranyare ko bagoboto obotoere. Sara Nyarangi Ontita, Ndizi TV. Na gotigana na mangana haringetobole ndi hasorogongoro gusina na se county ya Kisii goikana inde ase ensemende keroto kulgerelia buna mangana siasa agenda teko ni kiwa chinsem aweka asensemo ya bonchari gati ya basai kurwa senseme yubono niko batebiri baguchiko mokoboko oyokoliye kerokyo bunge kuru asenseme sebede opore asobochorio bonene bolibosio buno muri keito brand sagini sena agotumanya. Siasa chebunge ya bonchari ya se county ya Kisii nigo chigendererete koba echiomungso kegima abwase goikera bono barwanereri gwetani batano besokirie eliokorige kerogo kyobo bunge ensemeyo abo asabange babamenyi besokire na nigo bagendererete gwesokia na gokurera oborai bwa bono asabatu guseirare obokorere bwa omubunge bono Pavelo Imeke egento keirere ensemo yabasabe ensemeyo gwesokia na gochika gocheko mubwatese oyo kabero mubungo mukoro bwenseme Zepede opore oyeso kire kolye kerogekyo asentunde yende igongoruriana oborai bwa tire bonchari lakini oborai bwa tubole tuachora bwa ngeta kauti kidogo ngakiaera tuakotwana to morai ko Pavelo Imeke akanyachikura lakini kurwa nyachikura igato bitana kotokonya asi go twaringa omorai opore kobero mukoro na tokonya tentuna banchari akakonya abana bito banyesu bakane skuru bya bakasoma chiparangwe takatire stima ya chire kuitira serikali na ya national government kuwata na kuwa yana Uhuru Kenyatta tuwabeta kwa rama gendero
igo twagosaba abanchare baminto mugakopora sare tumubwato koboko tumunyore to irinde to nyamagenda twikonyora nare gotara abantu baminto bora igori mutu tokore na amani tutiga mangana mange umweshimiwa nende ole mututorocho ora tokonye umweshimiwa John Sepede Opore oyore tubiri abasaya abo nigo bachikire gocha kobwatesia obomo bwa Azimio la Umoja nabo igo maraibwe kiama kia ODM omoske Raila Odinga aseganga yokora asebo igo bababolire abasaya kwebanga ile kwenekya ngo babale ababwatani ase serikali egocha basangire kanye gantu na basaya kotebana chikureke kirebo sio abanchari baminto na mu siasa kwabika tito base gotumeka bobe amona abana siasa ntunigo tuachiramo asenge twenyoire nga kuika toichamo tokwana ne lyungiri muntu n'abasayina turabugwa ali ase county amana national government igega nga yetenene